Se le ponen aquí 9 a estas, se le ponen aquí 9 a estas, le ponemos 8 a estas, se fue 9 para el otro lado, y a esta le ponemos de a 7. 7 a esta. Listo, señores. Entonces, la dinámica hoy va a ser con izquierdas, doblar a izquierdas, acreditando todo. Claro, así es que toca. Izquierda primera, a ver, se la queda. Eso quiere decir que cuando me dé una de estas grandes, le va a ir mal la máquina. Le va a ir mal. Ya ustedes van a ver cómo es. Ya ustedes van a ver que va a quedar relinchando la era de hielo hoy. Vamos. Déjela que trague. Sí, los 7, papi, aquí fue. Vea, aquí usted le pasa más crédito para acá y le dobla a la izquierda. Y la izquierda no quiero ni mirar. Eso bien, campeón. Bueno, ahí recuperamos. Vamos a dejar 300. Ahí. Y otra izquierda. Ahí está, izquierda. ¡Ay! ¡Ay, mano! ¡Ay! No, malo hablar. No, mano. No tengo nada que decir. Díganlo ustedes. Me las pagarás. Me las pagarás. Con creces. Izquierda, vuelva y hágame la misma. Vuelva y hágame la misma y quiere. Me las pagará así con creces. Maturranga, dijo la charanga. Eso es correcto. Aseguramos 4.50. Y otra izquierda, que es caballero, repite 2 y 3 veces. ¡Tan! Ay, ay, ay. Bueno, señores, ingresamos 300 y pico de créditos a la máquina. Eso quiere decir que tenemos que llegar como mínimo, de 600 a 700 puntos. Como para hacer el doble. Vamos a hacerle aquí la maturranga. Cuenta con este doblete, gente, que viene el épico. Otra izquierda, porque estamos con la izquierda hoy. Llore la conchilla, la papi. $600 puntos y dejamos aquí a la izquierda. Ay. Vamos por los 700. Esto apenas está empezando. Apenas estamos calentando con la izquierda. Sí, papi, aquí fue otra vez. Eso es. Póngale crédito a eso. Sin miedo al éxito. 120. Tómelo suyo. Puro ladrona. Relinche. Llórelo, cuchíllelo. Sí, señor. ¿Qué hubo, ladrona? ¿Qué hubo, ladrona? ¿Sí? ¿Se las quiere robar? Todo es esa. 800 puntos. Tenga lo suyo. ¿Qué hubo, mamita? Róbese esa si quiere. ¿Sí? 800 puntos. ¿Qué hubo? ¿Qué hubo, mamita? ¿Qué hubo, mamita? ¡Ah, la jugué! Ya estaban los 800 puntos justos, hombre. Aquí los completamos, ¿cierto? Sí, ¿cierto que ahí dan? Ahí dan, ahí ya está la vuelta hecha. Ya la dinámica está hecha. Ya llórela, conchíguela, cóbrela, póngala, mejor dicho, a escupir de lo lindo. ¡Ten! Bueno, papá. Otra izquierda, papá. Me quedan las del bar. Solo bar. Ay, remate con bar. Sí, papi. Termine con bar para que termine como es, máquina. Pélese sola. Pélese como es, máquina. Aquí. Para doblárselo. Sí, velo. ¡Ay! Cóbrele. ¿Qué hubo? ¿Qué hubo? Ah, esa máquina está atascada. ¿Qué? Ah, mano.
Ah, no, mano. Ah, no, mano. Mira esto, O sea, esto está atascado, Ah, pa, bueno. A maneras. Así es esto. A veces pasa. Malo hablar, hombre.